there's been a little bit of a break, and we're back here with episode 9. It's episode 9 already. I felt like two of the three couples on the show took a step forward. One couple, um, if we do get a second season, I'm sure it'll be about them, but Yi and DL are. But Lian and Kua are really stepping up in how they feel about one another. I thought there was a lot of sweet gestures and movements between them. The word of love was used. So now it's just about kind of building up on that relationship and that trust. Don't forget to like, comment, subscribe, and share. I mean, he bought the food. It's gonna taste nice. Someone else made it. อร่อย I was hoping he'd say, "You're tasting nice." เกื้อจะทำอาหารไม่เป็นน่ะแต่ถ้าเป็นเรื่องสั่งอาหารนี่เกื้อว่าเกื้อเก่งมากเลยนะครับ Okay, I'm pausing it, and seeing as apparently you can put the whole episode up, I need to make sure. Okay, I have not severe. Well, no, I do. I have eyesight problems, and it's really getting bad. So I need to see a bigger word in. สั่งบ่อยเหรอ There we go. นึกว่าทานแต่อาหารของประจา Is it any bigger? Oh, this ก็ไม่ is บ่อย so ขนาดนั้นหรอกครับ แต่จะสั่งทีอ่ะก็ต้องคอยหลบป้าจ๋า Yeah, he definitely had to hide a lot of stuff from her. แล้ว I เกื้อก็ชอบดูพวกเพจรีวิวอาหารด้วยครับ เพราะแบบ So he นี้ does like the idea of cooking. Mikon He just koi doesn't know tong hai. how to. หรือไม่ก็สั่งอาหาร ก็เลยทำอะไรไม่เป็น He's not Yeah, putting hot you hot. down. Yeah, Yeah, but he's don't not say putting what you you- down. He does this a lot, I've noticed. He's not putting you down. It's just he's curious. But you take it the wrong way. ไม่เป็นไรครับ เกื้อเข้าใจ หนูอยากทำอาหารไหมล่ะ Right, yeah. Do you want to learn? เดี๋ยวเฮียสอน Because we've seen ทำ him ไมเฮียถึง cook. ทำเป็นล่ะครับ บ้านเฮียก็มีแม่บ้านตั้งเยอะ Well, he แยะ didn't come from the same background as you, remember? Yes. He came from ข a นาด poorer เกื้อไปเรียนเมือง background. นอกมาคนเดียวอะกลับมาเกื้อยังทำไม่เป็นเลย Well, I mean, you just literally nail on the head Right, there. yeah, You that's came from an fine. extremely rich family. No, you never had to cook. เฮียถูกสอนนะว่าถ้าเฮียอยากได้อะไร เฮียก็ต้องคนขวายหามาด้วยตัวเอง เฮียไม่ได้รวยตั้งแต่ต้น Exactly. I think when you're born rich, you just don't understand these type of เงินทุก things. บาททุกสตางค์ก็ต้องใช้อย่างรู้คุณค่า เวลาเฮียอยากได้อะไร Yeah. เฮียก็ต้องทำงานเก็บเงินซื้อเอง เป็นแบบนั้นมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว Exactly, you were brought up that you had to Yeah. survive. Kuo just Yeah. was existing. This is again, rich people are just like this. All rich people are like this. Competent, you're not. When you're born into wealth, it's just very different. ช่วงเช้าของทุกวันเฮียจะยุ่งหน่อย เพราะว่าตลาดสดเปิด ภาพที่เฮียจำได้ก็คือ มารับโทรศัพท์อยู่บนโต๊ะ Picking up the phone ส่วน call. ป้ากับเฮีย แล้วก็คนงาน 2-3 คน Yes, see. จะช่วยย He ก forgets about his child. Because ใส่น้ำแข็ง obviously, ส่งตามออเดอร์ Leon is a few พ years อ7 โมง older. ก็จะได้กินข้าว อาบน้ำ All before แล้วก็ 7 ไปโรงเรียน a.m. หลังจากที่เลิกเรียนก็ต้องช่วยงานอีกรอบ ส่งให้กับพวกร้านกลางคืน จนถึงค่ำถึงจะได้กินข้าว Do your homework, and then go to bed แล้วก็นอน to get this education. โอ้ This is also a good episode to look at the pressure Yeah. that Leon has May always hear been the under, good especially sound a lot, when he right? was betrothed to Kuo. แต่วันเสาร์อาทิตย์เฮียจะได้หยุดงาน He didn't have a childhood. ม้าเฮียจับเฮียอาบน้ำขัดขี้ไข่เตรียมตัวให้ดีที่สุด And take me to yours. และพาไปคฤหาสน์กิรติ So he never had time to himself, time off. He was exhausted. This is a really good moment to really relate to ป้าม้า Leon. เฮียจะคอยระมัดระวังทุกครั้ง เวลาไปบ้านหนู
มันเป็นวันสำคัญของครอบครัวเฮียเลยเฮียต้องคอยระวังตัวกริยามารยาท But he had no choice. พูดสุ He must ภา have พ been so exhausted. เป็นเฮียอย่างที่หนูเห็น So in other words, he would be different. เพราะต้องให้เกียรติคุณตาของหนู Oh yeah, of course. และอีกเหตุผลก็คือ ต้องเหมาะสมกับคุณหนูคู่หมั่นของเฮีย Make myself acceptable. There you go. เพื่อเกื้อ The meaning behind all of that. เฮียต้องทำแบบนั้นมาตั้งแต่เด็กเลยเหรอครับ ป้ามาเฮียไม่อยากให้ใครมานินทาว่าบ้านเฮียมาเกาะบ้านหนู Yeah. แต่สำหรับ They เฮี had ย to prove themselves. เฮียไม่ได้สนใจหรอกเฮียแค่อยากให้หนูรู้สึกโชคดี ที่ได้มั่นกับเฮีย I mean, since a kid, his whole life has been dictated for him. Leon has never had freedom. I don't even know if he knows what that word really means. ที่จะได้ใช้ชีวิตอยู่กับเฮีย เฮีย เฮียไม่อยากให้หนูอาย ที่มีคู่หมั่นเป็นเด็กลงน้ำแข็งอย่างเฮีย There you go, see? This is the pressure เกื้อ that ไม่ he เคยคิด felt. อย่างนั้นเลยนะครับ เฮียรู้ว่าหนูไม่ได้คิดแบบนั้น Well, you never knew it was that way. Yeah. ให้คนอื่นเห็น ว่าเฮียพร้อมจะดูแลหนูตลอดไปจริง I mean, you proved it. You were very successful. And are very successful. This is the first time I think I'm relating to a character pretty well, which I felt very disconnected. I don't know if anyone else has in relation to these characters. For Leon, I feel very much this is the character I relate to a lot. Listen to the piano. เฮียทำให้เกื้อรู้สึกว่า Special? เหมือนเกื้อเป็นคนพิเศษเลยอะครับ Again, the corporation of music, it's a very simple formulaic thing they do, but it's impactful, and that's the point. It's supposed to make you ๆ คืนนี้เฮีย feel ขอนอนกับ things หนู here. นะ Sure. No clothes though. ฮะ อะไรนะครับ เมื่อคืนหนูนอนห้องเฮีย คืนนี้เฮียจะนอนกับหนูสลับกัน ไม่ได้ เฮียจะทำอย่างเมื่อคืนทุกคืนเลยเหรอครับ He didn't say that, by the way. He just said, he's เพราะ gonna ว่า say เฮีย that. ชอบ ไม่ดีมั้งครับ ถ้าคุณแม่รู้เดี๋ยวคุณแม่ดุ หนูก็ Well, ไม่ that ต้องบอก you're สิ being หนูไม่ต้องบอกคุณอา naughty. เฮียก็จะไม่บอกมาเฮียเหมือนกัน เฮีย Oh, he likes it. See, look at him, you see? ไม่เอาเลย Okay, this is a sweet moment. It was a bit of a shift, I will say. I'm a bit confused by the shift in the scene here. เกื้อเหนื่อยแล้วนะ เฮีย แกล้งเกื้อ เฮียไม่ได้แกล้ง เฮียพูดจริง พูดจริง ๆ อะไรครับ Fuck him. ๆ คืนนี้เฮียขอนอนกับหนูได้ไหม Sorry. How crap. อะไรจะ of ขนาด you. นั้นนะเฮีย หนูต้องเข้าใจเฮียนะ เฮียรอของเฮีย Uh, ตั้งปี I get it. Yeah. This is how I would have written it. I've been waiting for so long. The passion has erupted. พอแล้วไม่เอาเฮีย Here comes the moment where his passions override everything else. Yeah, when you get into the moment when you're kissing someone and it kind of just takes over. The jazz music. From an actor standpoint, I'm very curious
what it was like for them, because this is like there's tongues, and I mean they're full of making up, but for quite a long period of time and multiple takes. Multiple takes. See how they had to get this moment where he runs his hands through his hair? That would have taken 4 or 5 takes, probably. Passion Zero. ขอโทษ The way they're sat is just really awkward. ไม่เป็นไรครับเฮีย Oh, the ring catch him. Or maybe it startled him into realization that they're married or betrothed to one another. So maybe it was catching him. หรือมันคือความรักหรือเธอคือหัวใจกระซิบให้ฉันรู้ทีได้ไหม Honestly, and is this just a human reaction? Scenes like this can erupt passions in you. Doesn't mean in real life, you know, you're attracted to the person you're in a scene with, but it does mean that we are human and we do have reactions. Even when 20 people are watching you, this is for other actors. I don't know if, have you ever lost yourself in a scene and you forgot you're filming until someone yells cut? Because I have. I like how the cars are there. He set it up so it is his room. I know that part of it will be makeup, because that's just reality of every single show that you'll see. But their skin is flawless. I mean, they're hairless, สวัสดีครับเกลือ apart from on their head. But yeah, like look, like their skin is just flawless. I can't relate. Where are you going? ไม่บอกอรุณสวัสดิ์เฮียเลยนะ Shy. อรุณสวัสดิ์ครับ อรุณสวัสดิ์ครับ Also, things between them are ดี getting หรือเปล่า very intimate, and I think Kua is also afraid of losing the V card. Just make sure you prepare him. ฝันถึงเฮียหรือเปล่า No, I dreamt about myself. I really did. เฮียปล่อยเกลือเลยลูก เฮียไม่ปล่อยหอมแก้มเฮียก่อน How about a slap on the cheek? It's a weird thing that he keeps saying you need to do this first. I know he's trying to be sweet, but it's a bit. เฮียจะไม่ทำมื้อเช้าให้เลยนะเฮียจะกินหนูเกลือแทน Yeah, I want breakfast. I don't want you to eat me. I want breakfast ยิ่ง first. ง่วงหรือว่าขาดเนี่ย ลูกเกลือยังไม่ชินนี่ครับ ถ้าหนูเกลือยังไม่ชินเนี่ยเฮียจะทำแบบนี้ทุกวันเลย You can tell how much Z has been working out just by ทำไมล่ะ his arms. ก็ขนาดเกลือรู้จักเฮียมาทั้งชีวิต That's true. That's เกลือ true. ยังไม่ชินแต่เดี๋ยวนี้ต้องตื่นมาเจอหน้าเฮียอย่างเงี้ย That is true. Since you were a baby. งั้นก็ดีเหมือนกัน หนูจะได้ไม่เบื่อเฮียไง Spice it up. Spice up your life. ไม่เบื่อจริงนะ I feel like is this a foreshadowing of them saying like things have become stale? Because they keep bringing up about being bored of one another. This has got to be the other couple. Yeah, had to be the scene change. Look at him. He dresses like he's rich. พ่อโทรมามีอะไรเหรอครับ ไม่มีอะไรแค่จะถามว่าเป็นไงบ้าง
Your dad has a really soft young voice. ครับ เฮียอี้เขาดีกับลูกหรือเปล่า Doesn't his voice soundดีครับ really พ่อ soft and a bit ไม่ sultry? ได้ Like, what's going on ใช่ here? ไหม Their relationship is just. ทำไมพ่ออยู่ๆก็ถาม ก็ไม่มีอะไร Because he's spoken to him, เดียวไม่ probably? กลับบ้านนานแล้ว เดี๋ยวติดเรียนนะครับ กลับมาอยู่บ้านไหมล่ะ So the dad is alive. ถามอยู่บ่อยๆ Where's the mother? ทุกคนเป็นห่วงลูกนะครับ เดี๋ยวขอคิดดูก่อนนะ ถ้ามีโอกาสก็ช่วยคุยกับเฮียอี้เรื่องตึกแถวที่รามอินทราให้หน่อย Okay. ถามดูซิว่าเขาจะใช้ทำอะไรหรือเปล่า The way he turned away. พ่อจะให้ทำอะไรเหรอครับ Yeah, what are you planning ปล่อย here? ว่างๆอยู่เผื่อเฮียเขาอยากจะทำอะไร So are you only calling your son to get information ครับ or to get him to do stuff, not just to see how he is? เดี๋ยวลองถามเฮียดูให้นะครับ ถามเลยเฮียอยู่บ้านหรือเปล่า Yeah. That's why you rang your son? That's what it seems like. อยู่ครับ แต่เฮียดูยุ่งๆอ่ะ เดี๋ยวไว้ถ้าเฮียว่างแล้ว Don't do the lying thing. Don't do the lying thing. He's right there. ก็แค่ถามมันจะเป็นอะไรนักหนาหรือกลัวอะไร Why? ไม่ว่าอะไรแกหรอก Yeah, it's true. You're so afraid of him. It's very off-putting. เรื่องอะไรที่เคยทำไม่ดีไว้กับเดีย You ว want to be very what he did to you. There we go. The whole thing of what he did. พ่อยังจำได้อยู่นะฝากไปบอกมันด้วย No. Okay. No. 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 No, father. We're not doing that crap. After what that's blackmail. What you're asking your son there to do is now blackmail ye into feeling guilt over what happened. So, again, if it was like a car crash or something where maybe it killed the mother, but what the father did there was highlight his personality and his traits. No. No, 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 no. This is just my opinion, of course. But he genuinely just blackmailed his son and said, make ye feel guilty about the past. If you continuously make someone feel guilty and you bring it up and it's your weapon against them, no. Because what you're doing is making sure that you always have this upper hand. No. I need to hear other people's opinion on this father, this moment, because that is not doing it for me. The architecture is just stunning. Who designed the house? If someone could tell me, I'd love to look their stuff up. เกือบดีแล้ว Those are full-on boiled eggs. ก็พอใช้ได้แล้วแหละ Are you about to do a ทำ workout? อาหารต้องฝึกบ่อย เกลืออยาก The ทำ eggs ให้ look ได้ absolutely fine. Because you know he didn't really cut them. ๆ หนูอยากทำเป็น เพราะว่าอยากทำ หรืออยากลดความสประมาท Yeah, I'm stopping it again. The thing I have about cooking, this is only me, it's by osmosis that you learn things. I understand if you're baking maybe a cake or something like that, it's very precise, but when you're learning to cook certain foods, you make the mistakes, and also it's how you cook. What you like and the way you like food doesn't mean I like food. Like, I like my mushrooms very crispy. A lot of people don't. Some people like their eggs very different. Some people like who don't eat any form of meat. So, you know, I had vegetarian rice mushroom burger today. Yeah, and people cook it very differently. People like stuff differently. We like steaks, we like chicken, we like everything differently. I don't. Okay, just tangent. Hello. ก็ทั้งสองอย่างอะเฮียอุตส่าห์พยายามมาตั้งเยอะอะเกื้อกลัวว่าเฮียจะผิดหวังที่เกื้อทำอะไรไม่เป็น หนูทำอาหารไม่เป็น มันไม่ได้ทำให้เฮียรักหนู Doesn't make เลยนะ you love someone less. It's just หนูเก่งในเรื่องที่ตัวเองถนัดอยู่ I'm always in the thing of everyone should learn how to cook. Just in case you're by yourself at some point, just learn, เฮีย even if ไม่ it's อยู่ just กับหนูเพราะว่าเรื่องพวกนี้ simplest of thing. ถึงหนูจะทำอาหารเก่งเป็นเชฟมิชลินน่ะมันก็ไม่ทำให้เฮียรักหนูมากขึ้นหรือน้อยลงเลยนะ No. แต่ถ้าหนูอยากทำอ่ะ
เดี๋ยวเฮียจะสอน You're teaching your process. His process should still be different. He should learn from you and then adapt it to his style. I just want to eat those eggs, but I know they're gonna destroy my stomach. หนูเกลือ Why is his lips? His เฮีย lips are ไม่เคยผิด pink. หวังในตัวหนูสักครั้ง Whatever chapstick they use is wonders. ที่เติบโตมาเป็นความสุขของเฮียหนูเป็นอะไรอะ I was lost in the moment. I thought it was sweet. What was going on there? Just silence. รางวัลปลอบใจ Kua always feels like a ใช้ข้าว burden ต้ม to Leon. And in this moment, it feels like Leon's trying and he เฮีย just... ก็ได้นะ He gets... I don't know. He's just so sad. It's like, really? We're doing this? เกลือไม่ตีเฮียหรอกครับ เกลือรักเฮีย รักมา You ตลอ love ด each other, yeah. ตั้งแต่เด็กจนโต That's Good luck, yeah, he's very good. true. We've seen that from the beginning. อืมไม่เป็นไร This is นะ an interesting reaction. He's getting a hug, but he's not hugging back. เฮียก็รักหนูที่สุดเหมือนกัน เกลือไม่อยากทำกับข้าวอะ So what do you want to ไม่ do อยาก then? หั่นมะนาว ไม่อยากหั่นไข่เค็ม แล้วไอ้ช้อนยักษ์เนี่ย เรียกว่าอะไรเกลือก็ยังไม่รู้เลยอ่ะ เกลือแค่อยากอยู่ใกล้ๆเฮีย อยากให้เฮียเห็นว่า I เกลือ still พ think ยา you ยาม should learn มา how ก to cook. คุณหนูเกื้อกิรติ นับจากนี้เป็นต้นไป Yeah. ผมกิเลนหวัง ประธานบริษัทเครื่องดื่มตากิเลน ผู้บริ Okay, we're getting all your titles here. และ Carry ผู้ on. See ya. Fiance. ขอประกาศว่า คุณเกื้อกิรติ มีศักดิ์และสิทธิ์ในทัพพีขนข้าวต้ม ของผมแต่เพียงผู้เดียว ใช้คนข้าวต้ม หรือใช้ตีเฮียก็ได้ อ๋อ Just a tool. Let me hit you. เฮียอย่าล้อเกลือสิครับ What does everyone think of this scene? Like the... Okay. That's all I want to hear. How did you think about it? Be nice. คนอะไร ชวนไปวิ่งหลังกินข้าว เดี๋ยวก็จุกพอดีหรอก ก็เฮียกลัวหนูไม่มีแรง What, for จาก sex? เรื่องเมื่อคืน เฮียเรื่อง จะออกไปวิ่งทำไมต้องเซ็ตผมด้วยอะ Isn't his hair always like this? So is yours. Your hair don't move. หนูก็ยังมีลุคของหนู แล้วถ้าเฮียจะมีลุคของเฮียเวลามาเจอ Seriously, their hair never moves. It's the same style. What's going on? โอเค งั้นหลังจากเนี้ยเฮียก็เซ็ตผมเวลาอยู่บ้านด้วยแล้วกันนะครับ หนูเกื้อ ล้อเล่นครับสำหรับเกื้อ Yeah, he's เฮีย just ทำตรงไหน teasing ก็น่า you. รักหมดแล้วครับ He touched his hair. But I will say, going for a run so soon after eating isn't the best thing, but it depends on actually how long the time is. Ugh, I bet people are going, oh my god, look at the height difference, it's so cute. Hate people who do that. Do you know what? This is where it feels young. It just feels like young love.
But also, notice how they didn't ever break into a sweat. I feel like the actors playing around. Oh, you gonna buy something? ขวดละเท่าไหร่คะ 20 บาทครับพี่สุดหล่อ แหมปากหวานจังเลยนะคะเราเนี่ย เดี๋ยวเฮียจ่ายให้ ขอบคุณค่ะคุณอาสุดหล่อ ไม่ต้องทอนนะครับ Uncle. She was making sure to say you're older. นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ Hey, people have got to hustle. People have got to make money. Have we ever seen this park? Did they use this in Dark Blue Kiss? Have they used it in other shows? Because it's a beautiful setting. Hello. หนูเบื่อหรือเปล่า พี่มาจ็อกกิ้งเหรอครับเฮียคิดอะไรอยู่ Honestly, moments like this, you realize. I mean, I knew he was handsome, but Cian's very good looking. เรื่องอนาคตอะเฮียรู้ว่าเราสองคนอายุต่างกัน How much again? 10 years? แล้วสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้ก็ต่างกันด้วยเฮียแค่คิดว่าหนูเกื้อกำลัง Oh, they got different your lifestyles. ที่เราอยู่ด้วยกันอย่างนี้ แล้วยังไงล่ะครับ อาจจะมีคนมองไม่ดีก็ได้ And that's their opinion. แล้วเฮียล่ะครับ เฮียมองว่าที่เกื้ออยู่กับเฮียตอนเนี้ยไม่ดีเหรอ Right? F them. Who cares about their opinion? ทำไมจะไม่ดีล่ะ เกื้อก็คิดเหมือนเฮียครับ เกื้อรู้ครับว่าความรักอ่ะมันไม่ใช่แค่เราสองคนรักกัน Then what is it for you two? แต่มันต้องมีอะไรอย่างอื่นอีกเยอะเลย Okay. บางเรื่องเกื้ออาจจะไม่รู้ บางเรื่องเฮียก็อาจจะ I feel like they worry too much about outside factors And also rather than the two of them about their love. หนูโตขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ตั้งนานแล้วเฮียไม่รู้เอง I mean, yeah, he's getting older. งั้นต่อไปนี้เฮียจะตั้งใจเรียนรู้ แล้วเติบโตไปกับหนู Okay. That makes โอ sense. เคไหมครับ Okay. It's definitely a sweet moment because they're highlighting the colors as well, just the brightness and the sweetness. It's definitely a very centric, I mean, extremely centric Korean episode. I mean, they even having a bath together. เฮียไม่อยากมั่นกับหนูแล้วอะ He wants to be married. เฮียอยากแต่งงานกับหนู วันนี้เลย I mean, technically they can't in Thailand. แต่ So ที่อยู่ทุกวันนี้ก็เหมือนแต่งงานกันอยู่แล้วนะครับ it's one of these moments that you have to take a step back and realize that they can't actually do that. และได้ Imagine สิ่ง the ที่มันนอกอะ imagine what it's like. Yeah, here we go about legally and upper. Imagine what it's like to not be able to marry the one you love. และเราจะได้ดูแลกันไปตลอด แต่เกื้อไม่เข้าใจอ่ะ ผู้ชายกับผู้ชายรักกัน มันต่างกับผู้ชายกับผู้หญิงรักกันตรงไหน They're bringing an issue forward. Okay, they're talking about it. Let's go. Let's hear เกี่ย it. วกับเฮียโชคดีจังเลยนะครับ ที่ครอบครัวของเรายอมรับความแตกต่าง Very lucky. A lot of families don't. A lot of families don't. ไม่ใช่แค่โชคดีนะ เพราะเราสองคนนะเป็นของกันและกัน Mm-hmm. ไม่ว่า But it also helps the grandfather had a partner who was
same sex as ให้ him. แต่งงานหรือไม่ให้เฮียจะรักน้องเกลือตลอดไป Still, it sucks. Great awareness to bring for people from other countries who are going through this, and then those who actually have the freedom to get married and to say, oh, hold on, this is still happening. Are you two gonna talk? Let's talk. Because obviously there was an issue that was raised in the last episode that needs to be spoken about. You know, you had a reaction. นี่อิ่มแล้วเหรอยังไม่เห็นว่าจะกินอะไรเลยนะ เฮียทานเสร็จแล้วก็เอาแช่ไว้นะครับ เดี๋ยวเลิกเรียนแล้วก็ Their relationship is just, it feels like it's taken 2 steps back. Don't be wasting that food. สวัสดีค There's รับ some good leftovers. คนเดียว คนเดียวเฮียเฮีย ครับ He wants you to say. อย่าเลยดีกว่าครับ เดียวอยากอยู่คนเดียว Yeah, see, their relationship has just really regressed. I also think the father didn't help in that phone call. นี่ครับผู้เรียน Hello. You can't help it. You look at that, and you look at his modeling pictures. เฮียครับ วันนี้เกื้อจะอยู่แต่บอลกับเพื่อนน่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเกื้อกลับเองนะครับ Engineering. Like how he picked on that, but he doesn't say anything. ไม่เป็นไรครับเฮีย เกื้อกลับเองสะดวกกว่า The computer sound. เกื้อไปก่อนนะครับ สายแล้วอะ It's gonna kiss him. Why are you so shy? เกื้อไปแล้ว Look at him. Give me that smile. เฟยครับ ประมาณ6 โมงไปรอรับแล้วกันเผื่อเขาเปลี่ยนใจ ได้ครับ He wants to tease him, but he doesn't know how to. His character's great when he appears. เครื่องวัดสมรรถนะจะทำงานโดยการ But I like แสงไป that ลบพื้น Leon figured out, obviously we saw it, but he didn't mention, I can see where you actually study, เรี like ยกว่า what ความเร็วที่ department. แท้จริงในขนาดรถวิ่ง อัตราเร่ง ระยะทาง ระยะเวลาในการหยุดรถในระดับความเร็วต่าง Oh, the ๆ board. และ That's อัตรา not good ความ that สิ้น people เปลื are องของพลัง yawning. งานก็จะถูกวัดค่าได้อย่างแม่นยำครับ ขอบคุณครับ Wait. เพื่อนที่ฟังอยู่มีใครอยากแสดงความคิดเห็นอะไรไหมครับ ไม่มีนะ ถ้างั้นเลิกคลาสได้ครับ Yeah, people are like, I don't want to say anything. But people are yawning, that's not good. ทำไมเราไม่เห็นรู้เลยอะว่าศีลกับเหนือแอบไปเตรียมพรีเซนต์กัน2 คน เราไม่ได้แอบ Because they've been แค่ together ช่วย a กัน lot. ทำเฉย ก็เห็นว่าไม่มีอะไรเยอะแยะ ก็เลยไม่ได้บอกทุกคนอ่ะ ๆเราต้องขอบคุณเหนือนะ ที่เห็นว่าแบบมีปัญหา จริงเหรอวะ มีปัญหาอะไรอ่ะ ก็ไม่มีอะไรมากหรอก ก็แค่ชิ้นส่วนมันแข็งแรงไม่พอ It is ก็เลย newer รับแรงไม่ไหว with an art, let's see.
ทำไมหรอ ก็มันไม่นิดหน่อยไง นี่เท่ากับว่าสินกับเหนือช่วยกันทำใหม่ทั้งหมด ไม่ได้แล้วอะเกลือต้นจับ Oh, because ปล่อยให้ you สอง none คน of you นี้ did ทำทั้งหมด anyway. ไม่ได้นะเว้ย พวกเราต้องช่วยกันดิ It's true. She's correct. เดี๋ยวพวกเราทุกคนมีใครสังเกตไหมว่าวันนี้ทำไม Oh, it's because he's extremely ล่า happy. เริงแปลกๆนี่ครับ อะไรมึงเล่า กูไม่มีอะไรซะหน่อย ไอ้เกลือ มึงไปทำอะไรมา What hasn't he done in the last couple of days? ทำอะไรเล่า กูไม่ได้ทำอะไรเลย พอเลยมึงอ่ะ มึงด้วยนูชี่ยังไงต่อนะสเต็ปต่อไปทำอะไรบ้างอ่ะ สเต็ปต่อไป เราต้องขึ้นโมเดลรถต้นแบบครับ อันนี้เป็นแบบที่เรากับเหนือช่วยปรับดีไซน์ภายนอกของต้นกับจาน Oh, you guys have done a lot of work. You're making adjustments. Let him go, Noah. Let him go. Clearly not interested, and the man next to you is. The fancy cars. I mean, it's clear that his family owns like the cars in the company. วันนี้ That ดูลม made ดี no จังนะ sense. แต่งตัวสดใสเชียว Is it? Oh yeah, I guess it is actually for him. ดูคติยังไม่เข้านะ มีปัญหาที่ด่านนิดหน่อยอะเดี๋ยวจะรีบจัดการให้ So again, they Maybe work like with cars, which we know. กูให้ลูกน้องกูจัดการให้อยู่ ไม่ต้องห่วงนะ กูไม่ได้ห่วงอะไร Yeah, I think he wants to. I think he wants to talk about other things. Maybe he's concerned for you. มีปัญหาอะไรหรือเปล่า Yeah, it feels like that. ดูหงุดหงิดมากกว่าปกติ พ่อคนเดียวดิ อยากได้ตึกแถวรามอินทราเพิ่ม Yeah, he's blackmailing you. ไม่ได้เหรอวะ มึงเป็นพาร์ทเนอร์กันไม่ใช่เหรอ Oh, the business ที่เก่า partners ไม่ are เป็น there. ทุนเลย แล้วตรงนั้นก็ไม่ใช่ทำเลที่ดีด้วย Not even payback. He just wants more money. Okay, I have a look. Okay, I have something to say about this. Okay, you know what? Let's get into it. This is a very important issue we're getting here, actually, and a very big step forward for Yi's character. DL's father is now just using him, blackmailing him. They're supposed to be partners. He's not even getting payback. This is not good. And it's very clear that Yi knows about business. And that's a big concern we're seeing here. You can't just keep opening up buildings and places and think it just works. It's clearly not working if you're not getting payback. That's a very big thing. And I'm very happy that they're bringing this forward to really show us that Yi is trying, but yeah, if this is no, you shouldn't be partners. แล้วนี่คุยกับคนเดียวหรือยัง He's tried to. He's tried to. อย่าปล่อยให้เรื่องมันคาราคาซัง He's ถ้าน้องไปได้ยินจากคนอื่นน่ะ น้องจะเข้าใจมึงผิด รีบอธิบายด้วยปากตัวเองดีกว่า I 100% agree with ก่อน this. ที่เรื่องมันจะบานปลาย Don't leave it to someone else because they can twist the words. คุยกับหนูเกื้อทุกเรื่องหรือยัง Well, clearly not, but he's spoken to ยัง him อ่ะ about a lot of แต่ก็ things. ใกล้แล้ว หมายถึงเรื่องที่ดินกับทรัพย์สินที่เขาโอนให้เป็นชื่อมึงอะถ้าหนูเกื้อมารู้ที่หลัง คงจะเป็นเรื่องใหญ่น่าดู Yeah, that will be a big problem, actually. Yeah. รู้แล้วนะ I've always felt iffy about their กูก็ friendship. กำลังหาจังหวะเหมาะ This actually feels like more like a ที่จะอธิบาย friendship. เรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะ จังหวะที่ไม่ใช่จังหวะนัวเนีย พวกมึงมีด้วยเหรอ Though Yi had this weird way of being a bit smug when talking to him, which, makes me go frenemies, but there's clearly a concern. They just don't know how to communicate even between one another. I don't know why I rubbed my hands just then. นี่คือเอกสารยื่นฟ้องล้มละลายของตระกูลกิรติและขอพิทักษ์ทรัพย์ครับ Bankruptcy, though, that was a big thing. Yeah, bankruptcy. ยังไม่ต้องส่งให้ทนายนะ ผมต้องคุยกับคุณหญิง Yeah, this is very big. So they've lost everything? พ่อเมือง He's so happy. สรุปวันนี้พวกเราจะเตะบอลกันอยู่ปะวะ ไปดิวะ ไป
ปล่อยให้พวกโยธาคิดว่าพวกเรากลัวและหนีไม่ได้ ไปเว้ย How young is this actor? งั้นผมขอเตะด้วยนะครับ ได้สิครับเหนือ ตอนนี้พวกเราเป็นแก๊งเดียวกันนะครับเพื่อนเหนือ Now they're friends. เกลือไปด้วยไหมครับ ไปดิ แล้วนุชชี่ล่ะ ไปด้วยไหม งั้นเดี๋ยวพวกเราให้นุชชี่อ่ะเป็นโกแล้วกันนะ Oh yeah, she's the goalie. เว้นกูไว้คนเหอะ Oh, why? ผมอยากเป็นกองหน้าวะ Maybe she wanted to be a forward. เข้าบอลดิเข้าบอลดิพวกมึงอย่าขี้เกียจดิ Football is a big sport, clearly. Yes, football, not soccer. กองหลังอ่ะ สอนมาเกือบไปเกือบ Oh, they finally had the ball. He let it go. กูส่งไม่ตรงอ่ะเกือบวิ่งหน่อยเกือบดูไว้พวกมึงดูไว้ Look how yellow the way he did that. They're gonna score. Is he gonna protect him? วันนี้พวก Yeah. เราแม่งโคตรสุดยอดเลยว่ะขนาดรองเท้ากูยังปรบมือให้เลยเนี่ย You shoot. They're literally falling apart. ถ้าไม่มีมึงอ่ะทีมเราชนะแบบจืดชืดไม่มีคอนเทนต์เลย ใช่ พวกเรานี่แม่งสุดยอดจริงๆ ขนาดไม่มีโกล What's ยัง that? ชนะเลย ก็ไอพวกโยธามันอ่อนไงล่ะ How did you win without a goalie though? That makes no sense. ศิลป์วันนี้ขอโทษนะ ไม่ต้องขอโทษแล้วครับ มันเป็นอุบัติเหตุ Oh, did you วันนี้อ่ะ bash into ที่เรา him? ชนะได้อ่ะ เพราะเหนือ การไม่ให้อีกทีมเข้ามาหน้าประตูได้ โอ้ยสุดยอดจริงๆครับ ไม่งั้นน่ะลูกหนึ่งที่กูยิงอ่ะไม่พอหรอก There's a little moment between เรื่อง them. อ่ะมึงอะไม่ได้เรื่องเลยเหม่อทั้งวัน Yeah, he was Oh. spacing out. แล้วมึงว่ากูทำไมเนี่ย ก็มันจริงนี่หว่ามาเอาเสื้อมาเก็บเสื้อ สักดีๆนะ ขอบคุณ เหนือ เอาเสื้อต้นไปซัก บ้านต้นเปิดร้านซักรีดอ่ะ That's why he's taking everything, yeah. So they. Oh wait, here we go. Yeah, I was waiting for this. Look at Sin. เอาไอ้เกื้อไม่ถอดอ่ะไม่มีพี่รุธอย่างเงี้ยนะครับ มีอะไรหรือ But we've seen his body, so we know he also is toned. ยุ่งกูน่ะ หรือว่ามีค่ำคืนที่ร้อนแรงกับคุณพี่คู่มาแล้วจ้า เฮียคะอยากกับเฮียเพื่อไม่พร้อมค่ะอยากกับเฮียอย่าหยุดกับเฮียอย่าหยุดกับ You have too much of an active imagination. Oh, product placement. แซวนิดแซวหน่อย Go. คอแห้งเลยนะครับคุณเกื้อ บ้า พอเลยมึงอ่ะ ไม่ต้องมาแซวกูเลย Shut up. I really like that Sin watches Noah to see his reaction to everything. ไม่ต้องสนใจกูหรอก กูไปก่อนนะ รถมารับแล้วอ่ะ เอ้ารีบไปไหนอะรีบไปไหนวะ คุณนี้เจอกันเว้ย Because you're all in his personal space and his information. โอ้ยเฮียเราไม่ไหวแล้วครับ เดี๋ยว มึงใส่เกียร์กลับด้าน ใส่เกงขับด้านจริงว่ะใส่ผิดตั้งแต่แรกก็ด้วยตั้งแต่แข่งแล้วก็ว่าอยู่ไอโยธามันขำอะไรกูโอ้ยนึกว่าเท่ ความรักเหมือนโลคา มาอีกแล้ว Love is like a ประทาน disease. ตาให้มืดมน แต่กูว่ายาวด้วยไงรอบเนี้ย ไม่ยินและไม่ยน อุปสรรคใด Are you talking about yourself right now? ๆกำลังคึกผีขังไว้ ก็ลดจากคอกไปบ่ยอมอยู่นัดที่ขัง รอบหน้าขอตั้งฟังไม่ค่อยเข้าใจไปแล้วนะจบแล้วนะ He's trying to make Noah feel better. They do long, lingering looks between the two of them. Oh, you waiting for Dion? Okay. เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ เห็นส่ง SOS มา They have a good friendship. The concern he had there. Oh, look, your lovers are there.
สวัสดีครับเฮีย Their reaction to these two, because Dio he seemed very intimate there with Kua. ถ้ามึงกับโกบอกให้กูมาทำแบบนี้ตั้งแต่แรก Oh, he planned this. มึงบอกกูตรงๆตั้งแต่เช้าก็ได้ But it's about time they spoke. ไหนบอกว่าอยากอยู่คนเดียวไง This is really awkward. There's two people very much in love and two people in big conflict right now. เดียว กูขอโทษ ก็จากที่กูรู้แล้วก็ฟังเฮียมา Oh, they planned it together. กูก็เลยอยากลองให้มาเปิดใจกันอะ I mean, they're not wrong. They're really not. They're frustrating me, this lack of communication between these two. มึงมีอะไรอยากพูดกับน้องอะมึงก็พูดตรงๆเลย He's not ใช้ wrong. วิธีโคตรเด็กเลย ตั้งแต่ที่มึงมีแฟนเด็กแล้วเลยนิสัยมึงยังเหมือนเด็กอีก It's not childish. You're not trying to communicate with him, and you're insulting him as well. You're insulting DL across the table. Like, seriously. บางทีการมีแฟนเด็กอ่ะคงจะมีแต่ข้อเสียเนาะ ใจเย็นดิ No, he's actually the most childish right now. เดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับ นิสัยเด็กๆของเราอ่ะคงจะไม่เหมาะกับที่นี่ Yeah, that was คนเดียวเป็น ridiculous. อะไรทำไมถึงดื้อแบบนี้ ไอ้อี เดี๋ยวก็ดื้ออย่างนี้มาตั้งนานแล้วล่ะครับ แต่เฮียเองหรือเปล่าอ่ะที่ไม่เคยเห็นหรือใส่ใจมันเอง Oh no, he's paid attention to you. He's paid attention to you. เดี๋ยวใครจะไปเข้าห้องน้ำอะครับ You might want to fix your jump ball. It's not hanging right. ขอโทษครับเฮีย Why are you sorry? ก็ไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้อะขอโทษครับเฮียอี้ No, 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 no. Stop saying. No. We're not saying sorry to people. Like, let them sort this crap out. แล้วมึงเอาไงต่อ พวกมึงกลับกันเถอะ เดี๋ยวน้องคงกลับมา กูว่ากูมีท่าไม้ตายอยู่ A way to deal with him? Maybe it's just the subtitling, the wording is a bit. กูอิจฉาว่ะ น่ารักดี No, they have their own issues. กูเลยยอมมึงเรื่องนี้จริง จัดการให้ได้แล้วกัน That's him. This is where see, this is what I mean. Like, their friendship has been very weird for me, but this moment, I'm supporting you, I'm here for you. It's nice. You didn't even drink your drinks. They just left, and your food just left on the table, and they just left you. It's just weird writing for me. It's just a bit weird. Doesn't make sense. Stay, help them. I don't know. The writing was very weird. I think I just want the food. สรุปว่าแผนที่ให้สองคนนั้นคุยกัน ก็ไม่ Epically. เฮียไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับ เดี๋ยวสองคนนั้นเขาก็คงคุยกันต่อแหละ Hopefully. We don't know. They just cut to this scene. เดี๋ยวเฮียจะทำงานต่อ หนูอยากทานอะไรอ่ะ หนูสั่งได้เลยนะ Or learn to cook. สั่งเพื่อเฮียด้วย ครับ เรื่องสั่งอาหารเนี่ยเฮียไว้ใจหนู But you're hiding something, and we as the audience know, I think you really need to tell him. Bankruptcy has been mentioned more than once now. That's quite concerning, especially if it's going to flip Guo's life upside down.
Okay, so we're getting back to these two. Are we actually going to have a proper moment between them where they're going to communicate? ขอบคุณนะครับ ที่มาส่ง Don't be passive aggressive. เฮียไม่ได้มาส่งสักหน่อย I'm here to talk. They did a lot of glamour shots. Why does he look like he's going to a preparatory school? He just always looks like he's at prep school, doesn't he? Like he'd be playing polo. I'm sorry, when did we get a dog? น้องหมา If anyone knows, I have 2 doggies. I love dogs. มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอ่ะ น่ารักจังเลย Oh, ชื่ออะไรครับ But you can't just get a dog to think and sort things out. Also, how long was that dog left there? หมาของใครล่ะครับเฮีย ก็ของน้องเดียว Yours. เฮียเป็นคนเอามาเหรอครับ ชอบไหม I still need to know how long she was left there for. You know, did she have food? Did she have ชอบ water? มากครับ น่ารักที่สุดเลย หมาน้องเดียวนะ ไป That poor dog is like, leave me alone. That's a way to win me over, by the way. For future partners, the dog. หนู พอดีเฮียมีเรื่องด่วนที่เพนทากอน เดี๋ยวรีบกลับมานะ Oh, okay. เฮีย Okay, hold on, yeah. Wait, come back. จะเอาเงินสดนะครับเราเกื้อไม่มีเลยอ่ะ ในลิ้นชักใต้โต๊ะห้องทำงานเฮียมีเงินอยู่ Oh, wait, what's he gonna find? Is he gonna find the documents? That makes sense, though, delivery with cash. Like, you can order on apps, but they cost so much more. What are you gonna find? I feel like this is setting up for what's to come, because we're getting quite far into the show now. He didn't actually specify where the money was in the office. Wait, he's gonna see the documents because they're right there on the table. โฉนดที่ดิน See? เฮียรวยจัง No, wait until you read it. Not good for you. I mean, ผู้ครอบครองกรรมสิทธิ์ทรัพย์สินทั้งหมด yeah, it's gonna be a big shock to him. กิเลนหวัง He's gonna be hurt by this. He's probably gonna misunderstand. There was definitely a lot of important information given out in this episode. It was kind of a mixed bag. Leon and Cool, a lot of romance with underlying issues that clearly are going to come out and cause a lot of conflict. We know that. We saw that right at the end. But for the most part, it was romance. It was sweet. Sin and Noor,
what I liked was Sin watching him, understanding that he was feeling upset and hurt, and being there for him. Their relationship is the most interesting for me, and I think it's because they get the least amount of screen time, so it's the one that you kind of are most interested in because we know a lot more about the other two couples, and we're seeing Kua and Leon be a lot more romantic to one another, and then obviously the big issues are going to arise. Now, DL's father, I've got issues with that. That's just pure blackmail. That's emotional blackmail, and it's very clear that it's a big source of an issue for Yi, and it's causing monetary problems too. I'm like, we're not doing this. You're not causing these type of problems with me. I'm telling you now. So yeah, but it was just a weird dynamics. Yi calling it childish when they went out, when it's like, but you're not the one talking. He frustrated me the most. But at the same time, I got elements of it. But then buying a dog just to appease DL, but then no real communication. And I understand that if there is a season 2, it's going to be, and there's another book, and it's regarding those two. But something that Thai BLs need to understand and learn is you still need to incorporate enough material for this couple for people to be interested in finding out. It's too static and scattered with these two. I need more. You need to incorporate more into their story. I need it's just not working, and that's what's frustrating because there are elements like you saw they were incorporated in it, especially near the end more. But we need more. We just need a little bit more, like for people to be invested in finding out the information. I didn't like DL's father, the way he was manipulating the situation. But I will say Yi and Leon's friendship made a lot more sense for me. But there are just issues for everyone arising. Like you can sense in this episode, they were building up for trauma. I enjoyed the episode personally. I would really like to know what you think. I'm struggling because it's 1 a.m. to think more. I wish I had a lot more to say because there was a lot that you could dissect from this. But I think I'm curious what people thought about elements of the show. Things I've spoken about, things that you noticed. Yeah. Why don't you tell me?